Hello, ripengrang. Sakantikon angni channel-ona rimchaksoa. Dakemingara angni bimingkon Fortius M Sangma minga. Na·simangna ia video-o anga dingtangmancha North Korea-ni adita niamrangko ra·baaha. Na·simang ia North Korea-ni adita ia niamrangko ma·siani ja·manode anga India-o atchimingara saksa rasong gnangbegipa ong·a inemung na·a an·tangko chanchi man·gen. Unigimin na·simang ia video-ko a·bachengoni bon·aona namen nibo. Mo, dakemingde, na·a subscribe ka·atbo, aro channel-ko share ka·atbo, aro bell button-koba sikdepe donatbo mo, bell icon-ko, maina iara free ong·a. Mo, hai an·ching video-ko niangna. North Korea-ni adita niamrang. Skanggipao an·ching niangna. There are only three channels on TV mo. Television-o ua North Korea a·songode minggittam channels-rangsan dongaina. Television-o. Indiba an·chingni India-ode badita channels-rang donga? Chanchokgenma? 1000-rang gita ong·angpila mo, 1000-rangnan batangpilakon India-ode. Dakeming an·chingde India-o atchie salantin remote-na kaji ong·e an·tangni namnika channels-rangko switch ka·e nia. Indiba North Korea-ode da·nang channel-rang minggittamsan TV-nioba ukon nina gita nangaina. Choice dongja mo. Dakemingara number gnio mai. The three generation punishment. Iara mai ong·ana, jen na·a chanchichipe, na·a maiba crime commit ka·genchim ong·ode, ua crime-na na·a saksan punishment man·aijoana. Indiba nang·ni generation ge·gittaman punishment man·gena. Jeko aganode, nang·ni atchutang, nang·ni ma·gipa, pagipa, aro uni bi·sarang mo, nang·ni ba·rima ska. Nibo chanchiate nibo namen namja mo. Nang·ni a·selni gimin, nang·ni nokdang gimik punishment-ko man·gen. Jensalo na·a maiba crime-ko ka·gen. Crime inon na·a sakoba mande sotokgenchim ong·ode ba mande so·otgenchim ong·ode, saniba bostuko cha·ugenchim ong·ode, nang·ni nokgimik, na·a aro nang·ni nokgimik gimikan punishment-ko man·gen. Jekanode jail-o chipa man·gen. Mo, ian North Korea-ni niam ge·sa ong·a. Dakeming gittamgipao an·ching niangna. North Korea-ni me·asa aro me·chik gimikan ming 28 government-ni approve ka·gimin hairstyle, kni style mo, ukosan ratna gita man·aigenna. Uni a·palnikode ratna gita man·joana, ratgenchim ong·ode, na·a jail-o dongna nanggen, ba fine gamna nanggen. Mo, uni gimin namen rules-rangba raka North Korea-ode. Uni gimin an·ching India-nikniko chanchiatgenchim ong·ode, namen nama an·chingde mamung rules dongja, kni ratani ma·mangara maina rules dongen. Mo, indiba iakora Kim Jong, mo, Kim Jong Un, ia 2013-o rules tariana iako. Indakemingara an·tangni hairstyle-kode bia include ka·jana ia ming 28-gipa hairstyle, government approved hairstyle mo. Dakeming biara an·tangni hairstyle-ko unique ong·e donna gita skana. Ga·sua ia Kim Jong Un mo, Kim Jong Un ba bisongni president. Kema. Dakemingde, uasan ong·ja me·chikrangde, bia ka·ku ki·jagipa me·chikrangde kan·dike kni donna gita nangana, bisongde. Kni ro·e donaode punishment cha·taina kunaoba mo. Dakeming an·ching number briona re·bana. Basketball, an·ching India-ode basketball-ara gimik gipin a·songrangni niamrang gita mo, apsan niam gita ja·rika. Indimingba ia North Korea-ode niam, an·tangtangna niam dongana. North Korea-de an·tangtangna niam dongana, basketball kal·giparangna mo. Dakeming an·ching number bongaona re·bana. Na·a chanchichipe, a·songni state mo, capital state-o dongna sikgenchim ong·ode government-ni approval-ko nanggena. Government-ni sign-ko nangesa, approve-ko nangesa na·a capital state-o dongna gita nanggena. Jerangan man·e cha·achim uarangkosa approve ka·aba ka·ana government-de, North Korea-ni government-de. An·ching India-ko chanchiatgenchim ong·ode, an·chingde capital mo, Delhi-ona re·angna jeba man·aigen. India-ni capital Delhi ong·a mo. Re·angeming na·a dongna man·aigen, re·ange re·bapilna man·aigen mo. Unigimin an·chingde jajrengani dongja. Aro mingsa, na·a capital, country-ni capital-oni na·a bachiba North Korea-onan songrena am·genchim ong·ode government approval-ko nangkuengana, certificate-ko mo, anga songrena re·angenga inemingara. Dakpile niam raka. Dakeming an·ching number dokona re·bana. Na·a tangni bi·sako skulchi watatgenchim ong·ode, North Korea a·songode, school fees-ko gama baksa nang·ni bi·sana asongchakna gita chair aro desk-naba dingtangmancha gamna gita nanga mana. Jeko aganode ua chair-ming desk-ko ra·angeming skulona ra·ange on·na gita nangamo. Jeon nang·ni bi·sa asonge uno sechakna gita man·gen mo. Iarangni gimin dingtangmancha gamna gita nanga North Korea. Indiba an·chingni a·songore skulona re·angemingara school fees-ko gamna mangsan nangaia. Aro indake bi·sarang bench desk-kode free ong·aia mo. Indiba North Korea a·songore indake ong·ja. Fees-ko dingtangmancha gamna nanga. Aro indake bench aro ia desk aro chair-nade dingtangmancha extra gamna gita nanga mo. Dakeming an·ching number 7-ona re·bana, owning a Bible is a illegal mo. Bible-ko na·a chanchichipe, na·a North Korea a·songona, North Korea a·songni mande saksa ong·e na·a Bible poraigenchim ong·ode, uara illegal ong·a. Na·a chanchichipe rim·a man·genchim ong·ode, nang·ko so·otgenok mo. North Korea government-de. Dake ong·a mo. North Korea-de namen niam raka, Christian-rang napna gita man·ja. Christian-rang napna man·a, indiba Christian message-ko on·na gita man·ja mo. Uni gimin bisongde namen niamrangko rake dona ia toromni gitade. Aro bisongde an·tangtangko atheist inesa agana. Jeko aganode toromo bebe ra·kijagiparang. Je toromba ong·china uamangde bebe ra·ja mo. An·ching number 8-ona re·bana, blue jeans-koba North Korea-rangde ban ka·a. Uamangde blue jeans gana gita man·ja mo. Indake an·ching India-ode, jerakba jeans-ba ong·bo, jerakba ba·raba ong·bo, na·a namnikgenchim ong·ode, style ong·genchim ong·ode, fashion ong·genchim ong·ode, gana gita ia. Indiba North Korea-ode indake ong·ja. Uamangde gana gita man·ja mo. An·ching nianga number 9, power cut every night mo. Walantian current sisimaiana bisong ua North Korea a·songode. Maidakani gimin? Uamangara power mo, electricity power chu·ongjana. Uni gimin uamangde save ka·e dona, walo off ka·emingara save ka·e dona mo. Walantian off ka·simai. Indiba an·chingni India-ode waloba saloba current dongtelaia mo. An·ching last-gipao niangna. North Korea-ode mande ki·ikosa a·sal dake jakkala mo, me·su samjak ge·arangoba mande ki·ikosa a·sal dake jakkala. Indiba an·chingni a·songode indake ong·ja. Skangode uamangna dingtangmancha a·salrangko South Korea-rang bisongna export dake export ka·atachimna. Indimingba badiaba bilsio uamang kajia ong·aha, indake South Korea-rang bisongna export ka·atna gita namnikjaha mo North Korea. Indakeming uamangde maming chance dongjaha, choice dongjamingara a·salna bisongde government bi·ahana. Uamangni an·tangtangni ki·ikon ra·angchina gita government-ona ra·angeming uko a·sal tariemingara mo, a·sal dake tariemingara uamang an·tangtangni me·su samjak jerangon ge·achim uarangna a·sal on·a gita nangana. A·salba uamangde an·tangtangni ki·ikon jakkalana mo, jeko aganode. Indakeming ia video-de iarangsan, na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode, share ka·atbo nang·ni ripengskarangna. Aro uasan ong·ja, gital mande ong·genchim ong·ode na·a ia angni channel-ko subscribe ka·atbo, aro bell icon-koba sikdepatbo. Agangimin gita ian free ong·a mo. Dakemingara na·simangna ia video-de iasan, na·simang sakantikon mitela.